próbowało w tej wsi polskiej, to szczerze, to było koło Sandomierza, to jest sam centrum Polski. A pozwolę sobie Państwu go przeczytać. Dzień z Indią. 3 godziny patrzyłem w ziemię koło studni. Rozsypało się, nasypało zachwytu liliowych chmur i czmieni. Zatubił wilka w bunt blizn. Czarne ulice, szatani, czarne psy. Od czekania w uszach słona krew. Matko, i dzisiaj nie przyszedł do nas list. Z białego puchu na niebie faramuszki, że nie można wystać chleba z chmur. Zakrwawiły się oczy od żegnania błękitu. Gdy przed szukać, co by zjeść, na wargnie ścimy się kwiaty, złoto-czerwone kwiatuszy. Żeby tak móc je w skipki chleba zmienić, uciszyłby się morze w mózgu rozszlachane oczu sznur. Siostra pokroczyły spojrzeniami zachód, sina obrączka ust zaklinała, aż wstydziło się słońce usiąść na jej władnych rękach. Cóż, że brat odszedł, by w poduszkę wypłakać swój bunt. Na darłem kwiecie na akacjach, na zbieranym pomiędzach szczał chyba swą, kłuło mnie w oczach. Czarne ulice, szatany, czarne psy. Nikt mi nie miło spod tworzących pach płomienia od ręki. Przy studni wytrzymać trudno, na chwilę odrzucić oczy i krwawiące widzeniami mózg. Co za rozkosz gdyby. O matko, to przecież czwarta już. Czemu nie wracasz? Twój synek jest chory. Czy to płacz w moim, a może siostra przeleciała, mówiąc do widzenia, braciszku, rzeka jest tam, w rzece można się utopić. Wstał. W uszach szum, pożar słów nad tymi igłami. Cóż mogłem uczynić? Odrzuciwszy z włosów blask złotych motyli, rozszarpałem z odrazy zębami uśmiechnięty błękit. Przed oczyma zakręt biały drzew, ścieżyna paliła posel nogi ostro. Siostra i brat odbili ziemię pętami jeszcze raz i odbiegli ode mnie daleko. Gdy szum w uszach obalił mnie z nóg, krew zapłakała cichutku w ludu pulsu. Czarne ulice, szatani, czarne psy, ku gardłu wyroił się wianek glist, błoni żal oczu. Jeśli nie ty wyjłeś spod żebra może, to pewnie on, co tak dużo każe czekać na swój list. Runęło mi to przez usta zgniłej gorczycy strumieniem, robactwo szczaw i strąki akacje pomieszane ze świnią. W płucach od goryczy nudno, to serce cichutko się trzepocze taki liść. Całowałem potem ziemię, tylko nie mogłem się podnieść, aby do ciebie iść. Szłaś ku mnie liliowa, spłynięta oczami w uśmiech, niosłaś dla mnie na plecach chleb i mleko. Cóż ci mam rzec, matusiu, twój synek jest bardzo chory. Może to śmierć w białym szumie? Nie żałuj. Ojciec nasz jest niedaleko. Powiedział mi o tym mój przyjaciel Smoj. Dziękuję bardzo.